Enya agbea dze le nya be srɔ̃ kplɔ ŋutsu va kɔ ge ɖe xɔ me. Ye ya yi gbɔme va nɔ aha mu. Me me kplɔ ŋutsu ɖe ke ge ɖe xɔ ɖeke me. Nye me kplɔ ŋutsu ɖe ko. Me me ka me kplɔ ŋutsu ka. Me be kplɔ ŋutsu ge xɔ me, me be srɔ̃ kplɔ ŋutsu va ge ɖe xɔ me. Amenyo. Ŋutsua ya gava nɔ aha mu la. Nye ŋke me me nu ya. Amenyo ma ba dze mo. Eh? Hey, mebe medzo ne kpɔ ke mesusua. Hey, mesusu. Eke ne ŋunye vi ɖe la. Nya agbea dze le nya be srɔ̃ kplɔ ŋutsu va kɔ ge ɖe xɔ me. Ye ya yi gbɔme va nɔ aha mu. Me me kplɔ ŋutsu ɖe ke ge ɖe xɔ ɖeke me. Nye me kplɔ ŋutsu ɖe ko. Me me ka me kplɔ ŋutsu ka. Me be kplɔ ŋutsu ge xɔ me, me be srɔ̃ kplɔ ŋutsu va ge ɖe xɔ me. Me me gba ɖe. Eke me tu. Ɖe wo ŋutsu dzɔdzɔ ga. Hi. To me be dzi. Me ge ziandre me ge gba fi wa ke. O ziandre pe ya. Eyi alo edzi be ma da ɖe dzi. O mi mi be be 100. 100. Mm. Ke edzi mek da ɖe ya. Ye me kɔkɔ be nye me kplɔ ŋutsu ɖe ke o. Ame nu ele de ba ɖe ta gbɔ ɖuɖu le yo. Lɔgɔ ŋkume ne. Yo. Merci. Me kplɔ ŋutsu ɖe ke le xɔ ɖe ke yo la. susu di nye dzi. Amewo li kɔ anɔ nya ɖo gblɔm. Ele akpa da ɖe ame si ŋu ke. Afɔ fia tɔ anɔ anyi kɔ akpa da ŋkume dzidzi nɔ le aƒeme. Aƒe yi nu. Na yi aƒeme aɖe. Nye dzi. Nye ya. Ee aƒeme. Ee nye dzi va. O egbe zaga do nɔ ɖe nye dzi. O zã ɖe kɔme do ŋke. Nye dzi va. Le wo te gava nu aha gbogbo leke anyi. Me nɔ ŋu ɖe ko. Trɔ leke. Awola leke. Nye dzi trɔ leke. Ye gagbɔ va kple aha gbogbo ke. Ne ye dzi. Ame nenie le xɔa me? Eh? Ame nenie. E gadzɔ. Ame nenie le aba dzi? Oh. Nanyi ma kpɔ. Oh, nye ɖeka koe ɖe. Nanyi ma kpɔ. Ɖeka, eve, etɔ̃, ene. Ah, evɔ. Nye ame ŋutɔ, nye ame eve, woatɔ ame eve. Eh. Aha. Ɖeka, eve, etɔ̃. Etɔ̃, ene. Tɔ ame eve, nye atɔ nye ame eve. Eh, eh. Ni nye kple wòtɔe ma. Ao. Me ŋke le axa dzi no. Ŋke va le axa dzi no. Ah, ah, nye ƒe luʋɔe. Hmm? Nye luʋɔ. Nye ƒe luʋɔe. O luʋɔe ma? Ee, nye luʋɔe ke. Ah. Ee. Ya ekɔ dzɔ kaka luʋɔe va le gota. Oh, edo edo le menye be yeava xɔ ya le agbea me vi ɖe. Luʋɔa le fi ma ya menyo mía míabe ya ko ya gava xɔ. Ee, ebe yeava xɔ míabe ya vi ɖe. Ah, mega ŋu vevi o ye. Ee, mema. Ŋutɔ nya o, luʋɔe li ye nyi hã mele agbe. Ee. Ye be nɛ sia. Yo. Yo. Awola, nye dzi trɔ leke. Mm. Nuka dzi fi ma hã? Ah, nye kple luʋɔ nye míele dze ɖom. Ŋgado dziku nɛ. Yo. Ao, mɔ kɔkɔ nɔ nye. Nye dzi ƒe leke ke sa do la. Makpɔ ŋgɔnɔ makpɔ na le. Makpɔ. Ke be akpɔ nye dzi. Ŋgɔnɔ. Nuka le ʋua be ta koria ɖe da ɖe ka me le dzi ne ɖe. Ee, ko me ɖo do le menye tae. Ya ye na bena eya to eta vitukui ɖe ye na me to ɖa zɔ. Ese ma. Ɔ mla anyi gogo. Awo me kɔkɔ na me. Nye dzi gabe leke hã. Kpɔ ale kpɔ ma kpɔ. Ebe magawɔ nye dzi. Mawo ma kpɔ ma kpɔ. Ok. Ah. Nye dzi gabe leke. Eke o va ya le nua le nyuie ko. Ɖeke ɖeke mele akɔta le fofo kpako ɖeke. Ɛɛ, kɔme luʋɔ nye ta ye na be mekɔ nu. Ese ma. Medze ƒo wo luʋɔ alo mena ƒo wo luʋɔ esia. Yo mesi. Mema na ƒo luʋɔ esia. Yo. Oh, Yesu Kristo. Nye dzi be leke fia ŋki hã. Eke ma kpɔ. Nye dzi. Ŋutɔ sɔ nye be ƒo do akpɔ. Eke va luʋɔ be ƒo dɔ katã le ekpa me abe ɖe me ŋɖeke ɖum ene. O o o. Ɛɛ, kɔ me ɖo do le menye ta ya ye na be mata lolo abe nye ke o ɖe nye dzi. Efu wɔn luʋɔ wa ŋutɔ. Yo mese nye dzi. Nye magawɔ fi o. Yo. Mla anyi. Nuka dzi hã? Nuka dzɔdzɔ? O naneke o. Dɔlɔ la va kɔ ŋu ɖe ɖa. Nuka? Va gbɔ. Oh, nye. Sɔnni tɔ la, nya le kɔ la. Leke wòdzɔe? Eh, nye dzi. Magbɔ. Eka wòfi ame dzo lolo ko luvɔtɔ dzo tri he kɔkɔ le kplɔa la gbegbe. Eh, kɔ me ɖo do le menye ta la yeye na. Ese ma. Yeye na fifi ma kɔkɔ nɛ. Luvɔ be fi le se katã le afi ma kɔ va dzo va kɔkɔ. Eh, ekpɔ be ke fi yawo katã wole gbadzea. Yeye na be fi ma va kɔkɔ nɛ nenema. Nuwo katã va ɖiɖi ɖe gɔme. Ehɛn, va ɖiɖi ɖe gɔme nɛ. Ese ma. Koe. Ahɛn. Elu dza wakɔ wakɔ ŋua. Nya kɔkɔ nya kpa. Nya lé ŋku ɖe ŋuti esia. Yo. Nya mlɔ anyi nyuie. Yo. Migawo drɔe. Yo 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 méjì. Kae dzɔdzɔ nu ŋkɔ meke ma meke ma. Nye ƒe luʋɔa ye ebe yeadzo. Ava luʋɔ va yi. Ne trɔ va mlɔ anyia. Medzi be madzo. Ava wusɔ nye ga me nye medo dziku o. Ama nye medo dziku o. O madzo. Awɔ bene la ne la. Luʋɔ va va mlɔ anyi va mlɔ anyi. Ava mlɔ anyi. Luʋɔ mi. Luʋɔ mi kafu Yehowa. Mekɔ sia. Yowo. Luʋɔ nye ka ka kafu Yehowa. Nu sia nu si le menye ne Kafu ŋkɔ kpe la. gake nu ɖewo le wò luʋɔ mea, wome wò kafu me, wova kpe kpe wo. Yo, ebe tsitsi. Oh, nke. Hey, Nke nɔvia, meke ya. Hey, meka nye. Méjì. Hey, meka nye. Samuel li wa. Nyina kpɔ ŋutsu ba. Hey, Méjì awo. tani ma xɔ akplɔ ŋutsu ba. Hey, Awo méjì mi le. me mekɔ nye. Oh, ta ne kplɔ. Ene wo nyame nye va le sɔn gbɔ ma nye xɔ ma. Gaka me ne va xɔ me. Awo méjì. Gaka me ne va xɔ me la me va xɔ ya me. Ne luʋɔ ye la. Meka me me le ƒo. Ne luʋɔ ye. Méjì. Ke nya me gbɔ va mlɔ anyi le fi ya ne yi ga yɔ ne me mlɔ anyi fi hey Memlɔ anyi ɖe gbɔwò fia ne kpɔkpɔm la, gayɔ ŋutsu bubu. Eƒe nye medede ne o. Awo nye dzi menene nye dzi menene o. Be woe wɔ ŋkɔ ŋkɔa? Be woe wɔ ŋkɔ. Hey, loto. Eko, melo. Awo nyɔ ya mi kɔ. Hey, mi kɔ. Awo nye dzi mede kuku nye dzi. Awo nye dzi. Awo nye dzi. Awo ke kuku. Be, ne kɔ ƒogo. Fa njo mi. Adzɔ kpɔ ke, edzo mia kpɔ ke, gba njo. Dzi mede kuku la. Hey, adzo mia kpɔ ke. Hey. Awo nye dzi ye nye dzi. Awo mi de kuku la nye dzi. Awo nye. Meli, mi kɔ ba. Agba mi akpɔ ke. Oh, Meli yo. Meli. Hey, ole, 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 Meli. Ole wee gbe, ewa meli o. Ole wee gbe, ewa meli o. Ole wee gbe, ewa meli o. Ẹ̀pẹ́ ẹ̀wọ̀ yìí mẹ́rin mẹ́dẹ́ náà o. Àyẹ̀ náà wọ́n náà yóò ní àpò yà. Mi fi mi kọ́ tẹ́ mi àti kọ́ni la. Mọ́ọ̀dọ̀, alábẹ́ tsọ ẹ̀trọ hẹ́ gbọ́ hẹ́ mú. Eme gblɔ náà bɛ gblɔ náà bɛ de srɔ̃ kplɔ srɔ̃ ade kɔa. Ekɔ asi ve lɔ kɔ akɔ ta na. Adé kɔ va. Ele dzi lo. Hey! Hey, le si dzi lo. Ɛ da fɛ bɛ nɔ ba wo. Fún àtúwà de ẹni tó mo ti bọ̀ tura sí mi wá ní. Tẹ́sán bí a kò tó kú. Alọ́ wa fi mọ̀ bọ̀.